ke u whatapu ki talamalo e whanua lo tūpia moe ako. Pea kou whaapa ki he rangi tau mamao moe rangi fihi ai ngahi otu rangi o kuiai ai iai o ngahi iai mohono nau masani mo whakaofofa. O kou whatoloa tue ke hau e whanua o kui e tau mo au e olo waha. Pea mohono ongo apa o e hau. Pea ki haa mohe ofo, haa kalafare, haa maafu mo ngahi haa whaatapua. Maa foki ai ku whapapa ke kautaki loto. Pea ki kere oe matakari nana wala wana tolo a kempelani o kou whaoha me mana a kempela. Ka take whaokato a e tau polo karama koi au iloa ko e tātalanga e lepa lo au. Ko ama tātalanga talanoa pia mo tālanga. Ki e wawanga pia mo e wawalo i e marae ako pia pehe foki ki e lotu. Pia ko hene mo e whaafe e pumpongini ko e taha e kawako. PA ki e Rational Studies, ko e ako ke filosofia, lo sika, wawanga whakaukau mo e wawalo. E ko Leo Cook, pia me e mananga a te aurapa, ko tari le rei ko e leo. E ku loa ko lo ao hina loa, ke whahau ko e ta proklama. Tau whawhitai ko tō pe, e tau au sia ai pongpongi ko e ni, pia ko tui ko e hoa tāia i a te aurana, pia malo e mawhenga mare ke whai ai proklama e lo au, pia mo e tau teke ake tanu maki o e lau mari o e whatotolo ke ilo poto, pia mo e whakaukau wawanga mo e wawalo. E kei te tue whaloloa te tuwatu ke te koe, ke kamata mai ko e ta kawe ngā ai pata toka hoko tai pe. Apa ke ta kamata i he wawanga mo e wawalo, pe ko wawanga he ako pata toke hao ke wawalo i e lotu. Ka ke tala noa mai pe ke mea ko ke hao ki ai pe ku ke hao sia. Malo au vito e ao hina loa. Malo apito wawangi topu ai mawhenga maari. Pea kukore pe ke whakamalu malu te he wata puka e tā mawhenga maari koe ni ke pai toa ha whakalawe lawe. Nengo whihi tuu e ka veinga ka e tuu ke waka e wheha kakao. Kai ke, koe ka veinga e kua tuu mai. Pea koe i polo i he motuani ai polo la mako. Koe o ku tala no e whi ka aki wani pia moe wawa ngā e. I he ala e koe ia oe ako. Kau kou maaria ia koe uhi koe i polo la mako koe ni. O ko une hangai o toe whakakake i pe toe whakake. Ai ngā ue koe ia ke ngā ue atamai ke whakaukau huwanga i whakatapu e. Ai koe wawanga koe whaahinga mea ngā ue i he ku whakatonu rea ai. Ko hoa koe koloa. Ka te ulaki whaipeha talano koe mea ngā ue koe ni. E haina ki mea ngā ue o ku. O se hanga he o tua o whakakato pe whakanau e whaahinga o hako i tangata. Ke ne hanga mau e whaahinga nau koe ni koe whakakakau e. Pea kakai ke whaiha whakakaukau e mata e where keu. Ai anga ko ia o e tau nofo whakaaho. O e anga e rewa i e tau mo ui. Pea pehe fwoi te nawa te wesi ai pe tonga e whamiri. Ka koe wawanga. Koe ha e wawanga i e kusio a aku. Koe ka tau pia mo e kipo kam.
hina loa o ke whanonga mai. Au hina loa o ke whanonga mai. Ko ngā tāmake ki ngāwe koko i ai o ko ngāwe po uri. Pea te milahi e te o koe ke wha malawa ke u whakakakato whatongia koe hau peo moha. Pea a peo alo ngāwe ka uhi koe e ako koe ke te whakamaa opa ke whakaukau. O hanga he wawanga o toi whakaake i pa whakaake. Ke koe toi whawhangu mai au. Ke uhi koe ke ngāwe ake e whakakaukau. He kapai ke ngā ke whakaukau e where mo whafore pe where keure waianga le sipinga mo ui. Ko ia pe ki tala teu te o ato e wawanga ki tupoa. Malo. Malo vito e au ino e ko e tawhaakia ki e a ko Ka ki tupoa. nā ke nai ki motu mai o ke whanonga mai pe. O ke whanonga mai pe. Ka ki tupoa. I o ke whanonga mai. Ka ke mahalo pe o ki i me ai malo fesa. Ka koe mala i koe o e wawanga te ki hoko atu pe mahalo ki i mamako tengi ka. O kue e ni ngawe lahi au pito i he tawhaaki koe ni koia o e ako. Pea te lava pe kene toe kolosi ke kauhala koia e lotu. Pea ko maare ia au pito i he anga koe ene tuu. Koe hui koe ia ngahi mea lahi i he halafono nga. Ka te pito ke poloka mako koe ni ia ine toko lahi ka teo. Te tawha koe lotu o ia ene te whakamama lahi au pito ke teo i tawhaaki koia. Koe hui o ngahi umea i he tawhaaki koe lotu whaopula o Kristiane o ne hanga ia te whakamama mai. Ka koe i he tawhaaki koe ni koe o e tawhaaki whakaya ko o ko lau tapuaki. Lau tapuaki koe hui koe whenga maari e kua whakaata mai, ka tonga e kua ngā we taim kakato ka te taim kakato ki he tau he whamiri. Ka koe pe whenga maari ke he hoko atu pe ai pe kumi koe ni. Poli pe ke whafoki ki he palo whesa, ngane toki whakahoko atu, malo. Malo vito au ina loa o ke whanonga mai. Palo whesa, hangi tupoa. I o ke whanonga mai ke te au. Hangi tupoa. I o koen o ko... Malo pe te ki mo oai. Palo whesa. Ka koe whehoko atu pe, uhi koe neanga ku te malo pe kui kaki mamafo e te kinikare ta whaki koe. Ka te hoko atu pe koe O ke whanonga mai kataki kataki po malo langitua. kataki po ke whanonga mai. Ia kou whanonga tu pe wangi tupoa. Iyo na taki whemotua ke ane nai a kataki pe kau whanonga. E na uwhei ngau ke ure atu ka e ko whanonga tau ka koe ka kai ke whanonga mai Ka koe ni ko nau ki nau toi ki hupe ki toa ke u kau to ki hu mai ki u pa koe ni ku sae ni ku tato e whetu take. Pa ko kore whamore more atu ke whate ni kare ko ia o ku hoko pea mo puri atu mo hoko mai kai ke. Ka taki au hina loa koe hulu wana ke whai mai na e whaamotu mai. Pataki whemotu ake Ka koe mea ko kore atu ke aiki ke toki hanga mua ato ki hulu ino no mai pea mea na ke talanoa ke ai. Ko ngā koe kau whanongo he whemotu ake koe ni mo au nau ki motu mo au.
o ta whe moto ake ka ke kātake to i ki hurui mai kai toki lawa ke mui mui at ke hoko atu i kalanoa at ka koe malo koe maka whakoidi pe kati pia moe wawanga moe wawalo koe aku tokoni lahi pita ka te au ko hiku i he hala whanonga koe ni pe ke ngata inda tokoni lahi mai i he maui i he whamiri ka koe malai koe ako pe ai kai ngata ka koe ngā ue koe o ko ngā ue ai koe ngā ue koe o ko ngā ue o ko ngā ue ki he misini paku mahu inga pito ke whai ngā ke whakakau kau e Taim lahi ni ho ko wha ngā ue ake whangi i whaunga o ko ngā ki i he loki ako i he polka mako wani o pēnga nei pe uki ai ahi i angi he i he ngā ue pe aku wola re re ye ai o ko mahu inga apito wawalo i he waipe ki mea na hanga pe o pinga i te mahino mahu inga maari e ka te au ai polanga magoe wawalo o kune hanga ea o ulaki ai au i he a ke ngā goia o ha mea lere e ke tata te pito ki he tuunga koe o kia box o kia hanga ea o ke ulaki kia koe te unga koe ki ai koe whenga ke whakamana koe we have to remember pea kohono wa te whenga ke u mahino o understand pea kohono tolu te whenga lewa ke uhanga o apalai pe te u ha me te whai ki ai pea kohono wha te unga ki lewa ke analyso Osi koia pau hanga rewa o evaluate ai foi whakakau kau koia. Pia me ai rewa te hanga rewa whikai ke whakatup koe create. Hawhi whakakau kau. Pia koe pawangi te bua malo. Malo bito au ina loa. Koe whakatata koe na ke o mai ai a ko hulak tala noi. Ko tala noi ke wawanga moe wawalo whatolo ua pe ko whenga ke u ki mui mui atu ki ai. Ko ia Io koe wawanga pia moe wawalo e lava pe o whakatou ngā aki ki he mala e oe ako. Pea e toe malawa pe ke toe ngā aki ki he mala e koe lotu. Lo ua nawa Ia whakatolo ua e he wawanga pia moe wawalo. Mea koe koutoka ngat ki ai koe uloa ki ke hangange o mai ha whakatata ki ho ngā wea ki koe ia lo ua naua pe koe ngā wea ki ki ho o ako. Tau pe ka pau ko hafo i ka veinga pe oku ke koku inga oku ke whawhai ke he e wawanga mo e wawalo pe koe sio pe koe ongo mea ngā aue lo ua pe ki whai ake ai whiwhiri mo e wakiri, whekeri, hakiri o tau ata mai. Ea koe ku mea kou tokanga te iho mahino koe a koe. Oku ke ngā aue ake he koe te whakatata koe ku talanoa koe aku koe ku tohi wawanga. Oku na ka inga ka aku na ke me mena ngā aue ake ono aho. E whakaukau e wawanga ki kau punake, kau pulotu, kau tufunga. Pia ngā wake rewa wawalo, me lahi ono ngā wake kau taulamo e kau whaito o whaloa kau Ea koe ku atupake, e whakatata koe aka koe haho, wakai koe a koe, koe ke whimau ea ke uhinga tatau moe. Koe uhinga ne kou tō me aku me ono aho, me ono ngā wake ka koe haho, wakai ki ai. Tau pehe ka pau ka hao fwoi le soni koe whatotolo ki ai. Te ke ngā wea ke wawanga, pe koe wawalo, pe koe lo ua, pe me ho. Ana koe ho mau a koe mo tui, Malupau mahina u whenga ke watu e whai whihui koe, Ia, aloha pito rangi tupu. Koe e te loa peo ngā aki lo ua a e wawanga, te mai wawalo ki e malai o e ako. Te malawa pe ke u ngā aki e wawanga, te wawalo, ki e malai o e lotu. Ai o mea i he ako, te lawa ngā ake e wawanga ki ai. Te lawa pe ke te whakahuma me wawalo ki ai. Iwe ngai taimahe te tautol o ku tawai taimi dihe tau whaa. E ku whaa whanau ke rea ai i iho pe masi.
me ape me eke me a koe ni. O ku alu ai tala noa ko ia o hanghage matamata i alu e si pinga mo na tula ko e vavalo. Me a kanu pen masi ko me ape me eke hoko foi me a koe. Ai ai ganga ko e kusio aku o ku hu le vavalo ia. Ia tai me ta e hu e vavanga ia i he me a koe ia koe whakalotu. Aki eni. O ki ai e he lau i he whakawa whao o ku pehe i he pea sisu. O ku kai ke te whema ke te tala wawalo i ki ai. O ku ngā eki lewe wawanga whakaukau whakai atamai pe o ne pehe fo i lea sisu. E mole langi pe mo mamani ka koe kihi i lea i he wholwula he kai ke mōre ia. O kai ke te whema o ia ke tau te wawanga i a po he wawalo i. Ka taki te wawalo i ai tu ia koe. Ko pau ke tau te whoki ta tori tanga ke tau whakakaukau e wawanga ki topu. E mole ai langi, e mole mo mamani, ka koe kihi i kohi i he wholawhala he kai ke mōre. Ka pare te tau hanga whakama opo le vai e aluhifo le vai ke alfabeta. O ia alfabeta i he tau bea a tau tohi ke lava ke na mā vai. Aia koe vawere, koe A, E, I, O, U, koe vawere ia. Pa koe A, E, I, e kai ke malawa ke mare ei ai I o alu ia te ia. Pau ke ki fo i toti i o lunga. Aia ku whakatatau i he matamata ianga e kusio i he whakakaukau ngā ake i whakaukau. Matamata e huu ki ai whakaukau ko i he kai ke mōre haki i tohi aia koe tau ngaki koe ai I, e kai ke malawa ke tau alu e I ta ia fo i toti i o lunga. Koe anga bea e kusio mo anga e ku whiwhiri, ma ku wakiri, ma ku whekeri, ke ngā aki koe e wawanga e mo e wawalo. Malo sio kai whakafoki aka. Ia malo pito e au ina loa. Koe hanga moa koe ki moa ke ta hoko atu ko inga pe koe tau kau whanongo pe mo e ta langa. Hanga moa mai hao whaka uhinga ki e wawanga i o mahino. Koe koe uhinga ini koe ku mahino pe koe mea tau ako ki au ku o ako ki a koe. Ka koe hanga moa o mai hao fui whamatala ki he wawanga. Moa o fui whamatala ki he wawalo. A ina tau pehe o koe e mea o ke pehe una whaikatau. Pake o mai na whaikatau, pake o mai ina ke he i o fui whamatala ki una uhinga. Tatala noa ke definition, me i ho o whakakaukau koe, me i ho o mau e koe. E ko whi mau ke mahina mai me o uhinga a koe, pata hoko atu lewa e, kata ke, koe hae mea o ku whau, taimi ka pau ke whauhinga e wawalo. Motu au. E? Ka pau ke whauhinga e wawalo, mo wawanga, koe haa ho whauhinga te ke whai. O ke whanonga mai pe? O ke whanonga mai? O ku motu au ki si ua e. Ai. Ia ko whanau ka upu motu au ki. Ai ke lawa o mausia ho o matai motu au ki. Iyo, kai ke o mao au ke ai he koe ni o ku... Motu au ki to vangi tupu. O ku maalo he abito pe ai ne ti a heni e ne asima heni. Ai o ku... Ko kusio ko heni o ku maalo he abito e ne ti. Me he ku tafa aki pa toi maalo me he tafa aki. Ai o koe ke o mao au ke motu. O ke whanau mai? O ke whanau mai? Koe fo i lea wa peka ku ngai lo tau motu au pito ia. Motu au pito a loto ia, o albeto ki asi mai hange ko me ia ko whanau ai hange ko me eko. Okay. O motu au pito siua. Tari ke uto ki wakai ange ku kai ke ui lau pe koe hai pare mai ku ongolele apito pe nia. O ku asilere mai mea kotoa i a heni. Peka ko orea mai motu. Te wiri riu ki he.
fefe ke whanau mai he. Ko toki asi mai pe fo i rea kana ka mo na ki whanau ka toki mua. Okay. Ka tari mate ka o te wakai ange e ko koe ke ui lau ia pe koe o ke ongo mai ho rea a wai koe mo koe ke asma parapare mai a hendi. Ke whanau mai ki e? Ia ko whanau at pe siua. O ke whanau le rei e kaimini? Ia ko whanau le rei au pita. O koe ke toi motu e? Kai koia, papofa ia. Mau sai ke tale rea e, koe nau toi ki hanga pe o re e. Aia ka ku, o ku mahino e ku whehu e nai pe te utoi whamatala atu. Te ki ariaki me pe siua hana motu motu e te une vete puloko mau ka kato e te ui kata. Ia koe ku whehu i ki moa ke ta hoko atu mi ho mahino. Hanga mua whamatalai mai koe hae wawanga mi ho mau i ho ngawe aki. Mo mea ku ke ako ki ai pe moho o whakauhinga pe koe hae wawalo. Koe mi ho tala noa o kuna tatau pe au ai e nā to keke. Ka ku asmai me te au o ku ke ngāwe lou aki pe ke ako pe ke ngāwe lou aki ki he lotu. Ka koko hinga ki moa koe pe ta alu ki ta tala noa ki he lotu. Ai ate ke toi ngāwe aki pe whaklou anaua ki ai. Ka ko whaamu koe ngā koe kau mamata mo nau tau te nau mamata mai ka au. Koe ha ai wawanga ki te koe pe koe ha ai wawalo. Katake, mahino atu pe, Koia, malo siu. Koe ku mahino ko te whoirea koe wawanga. Koe whakakau ke ngau aki ho tau ata mai. E whakaukau ho tau ata mai o giai e ngahi o ere me niti ke tau walau ngau aki. Koe whekumi, whekeri, hākiri, mo e hāfua ngahi umea ngau e. Kai taimi ko o kou ngai ke koe ai wawanga. Hanga koe ku whakatau ranoa ane ke nai. Keu waki whenga i keu ngau e aki ai ku manatu. E kawe manatu i he ne alahi kai teo ke tokoni mai ke ne hulu mai. Taimi ko whoke mai manatu pe kamata lewa ki alewa ki he step hoko mai koe mahino understand. Mau ke understand koe mahino koe ka te au. Pakamata lewa ki ngau aki lewa ki apalai lewa ai fo i mahino koe ia. E ku mau koe fo i mahino koe ia. O se koe no apalai. Ka te ngau aki lewa hano analaiso. Te usiure pe koe ha ai konga koe ia. Ka te usiure pe koe ha whainga pe teni. Wangai umea ke ke una whela lawe. Aia kataki ange au hina loa. Kataki ange au hina loa. Kataki ange koe haina ke tā no ke koe wawanga. Ia. Ia, hokoat. I kai koe ku whehu e pe ia. Hokoat tu koe kataki. Koe wawanga ko i he malai no e ako. I he malai no e ako. Ia, koe. I he malai o ako. Ka te tau te whoki mai rewa ki he laki manatu. Ko pau ke laki hanga o identify ai mea koe ia. Hanange e au hina loa kataki. Kataki au hina loa. Kataki au hina loa. O se kia pe aike mono hingoa. Ki ngata po halewa ke hanga o recognize e fo i mea koe ia. O se koe. Ia wangi tupua? Ia, koe Kai eke te ongo mai ko. He? O ke whanau mai? Koe ia. O kuongo atu, Ia ko whanonga. Ia. Koe ku wakai atu ke
O ku ke hanga ko o mai u whakatātā ki e founga methodology koe i o ngāwe a ke wawanga. Koe ku whakarea atu ke ane nai, ke hanga mua o mai ho whakauhinga koe hae wawanga. What is wawanga, what is wawalo? O tuku ke ia me o whakatātā, me o example, pia moyanga ai hala whanonga methodology i o ngāwe ake. Hana pe o maianga foi se tā ki o mahino koe ki e wawanga mo e wawalo. E kataki. Ko inga koe uhinga koe wheui, ko inga kai lava. Ko uhinga koe ai kai lava ke ka hoko atu mahino ai uhinga koe ke ngāwe aki. E kataki. Ka pau te pia koe hae wawanga. E te ke lava o mai pe hau foi tari no ke ai. O koe ke ongo mai koe. O alue i he ku whakatonu rea koe aku, o ku ia he mea ia te kore i haiwi mālo hi mei tua ke hanga whakaiwi a tita, ke te hanga o tohu i hafo i mea e hoko i he kaha o. Ka taki au ina loa. Au ina loa, ka taki moa na e motu mai koe, na ke motu mai ka ke toi whamatalai mango fo i tā noa ka taki. Io, ke whanonga mai te? Io, na ke motu mai koe ane nai o kai ke hau ia ke alu ki tua ke kakai. Ke toi ki whamatala mange ka taki. Koe wawanga i he ku whakatonu rea pe mo ku mahino koe ka te au, koe whakakaukau ai ata mai, pe koe uto, i hafo i ka veinga, pe ko hahala whanonga o ha mea. Koe angai e ku whakatonu rea ki ai, koe wawalo rewa koe te hanga wawalo i ha mea e hoko mai i he kaha o. Aia o ku whie maulahi i tawhaki e koe ai lotu, o ku whie maulahi a pita ngahi iwi mawhai a meitua taha o ku mawhai maalohi meitua. Ke ne hao na fo ia pita ku hikai malawa ke whakahoko a koe whatongia koe ia. Ka koe tawhaki koe ia o e wawanga ku iai e ngai koe whai lau lau, e whai e kita. Ko hikai whamarika to taimi ka te whekumi mo whekeri ke ngā ke te whakakaukau. Aia o ku whakapatonu i ki ai e ka veinga o ia o e siti loa au. O e ako ke whakakau pia mo ui ke wawanga. Ai koe whingai ke ngā u e atamai ke whakakaukau i ha mea. Mawe ko ia pe wawang ki tupua. Io, mahino au pito whamalo atu e au na loa. Koe mea koe nau whaamu ke aipa ku ke hanga whamahino mai. Me o whamatala e wawanga mo e wawaro koutui. Ko kuhinga whoken ke ka tala noa ke lava ke mamata mai koe a kakaipa na wanga o mahinoi. Ai foi uhinga koe mea koe ki he wawanga mo e wawaro. Ai ku tata noa kei. Pea kos mahino re vaini ai tata noa mai he koe tupunga he parapare mai fe motu aki ai neti. Pea mo e whetoka ke tata noa kai whamore pe he nai ki e motonu mo mea mai ka hau koe ki whetoka ke lai e mata noa koe motuka koe ni ku a whangatuku mai no whamatalai mai au ina loa pa ko whamarolai ka te koe. Koe uhinga pe a he ku whaamu ke o mai o uhinga. Koe uhinga koe ka hoko atu mo i kau whanongo. Ka koe mea ko kore ka te koe. Ke hoko atu mua koe ngā koe ni ku o sene ka hawhoua. Ka koe kore tu ke ka hoko atu e koe ngai ka hawhoua. Ke tala noa mai mua ke anga ho wakai ki he lotu. Ai hua atu ai ongo fo i whakakaukau koe ni ai wawanga mo wawalo pe koe wawalo ange ko whawheonaki ane nai ho uhinga ke ai koe kikite koe tala noa ai ke aiwi o kuhu mai meitua ke ata mai ke kau atu moia ki ai o na whengawe aki ke kumi ke a whainga mo oni po a whainga mea u te tui ke ka koukore atu ke hoko moa ke malae lo tu pake o mai whainga maari, pake o mai manga ai whaitata pe me lotu ai tala noa ke wawanga pe koe wawalo i o wha uhinga ke wawalo malo a bito.
Malo pito babang pitu pu. Koe o tau ngā ki whake tau tore fo irea koe ni koe wawalo. Ka oku uiai me ngai rea e ua. Oku ngā ke i he mala e lotu oku tala e nau tolu koe i kite. Pea nau te ngā ke fo irea koe ni koe tala whakatalo fisai e. Koe ngai u nao e ma ngai u mea koe ngā aki koe ia. Oku maari e au pito ia. Ngai u e koe mea koe oku maari e koe tohi pēta. Kono ke koe e ako koe i he mala e ako whakaata mai. Pea mo e mala e koe lotu. Koe ako whakaata mai oku lahi au pito e ngahi u nao. Ke nau ngawe aki me iai i he konga ke. Ka koe mala e koe au e lotu. Oku tohi pēta hau ni whake ngā e toi tāpū pe fui tohi ono e tūkei mga i tohi. Oku kai ke whakaholawa whakahu ki he tohi tāpū e. Ka koe tūkei ai tohi koe ia oku e maulahi au pito ia ke siwa eko mai e ripiti pe pulea siwa. Ia, hoko atu koe kaita. Koe wawalo i au fia maulahi e ke ia ngai u prosese ke fōata ai toa taha koe ia. Ai aku o iei na umea i whakawa whaoku lawe Maria Paula i e tohi e wheso ni hanga o ne tuhu i me fo i mea ngai la lake nima ke ngā ki sino ko ka laisi ia. Ai a koe palo fit koe e wangerio ka whai ia ko koe whai whekau. Ka atua ngā ue koe ia oku pau ke whakanau nao kia ai tangata koe ai te whai koe ngāwe koe ki he otoa. Ia koe wawalo re vai kua pau ke nofo i a kita ai lau maari o tau koe kai malawa te te whakahoko ai ngahi tala whakapalo fisai koe ia. Ua pere ngai umea te mi ko pau te tau po ato ngai te mi. Ku lahi a pita ngahi mea ku alkohola i he mitia mo e hai solo ngahi ngai koe ia. Mai i he wahao pe ai ngahi umea o tau sia o alu ke ofi ke hoko mai e wonga whakaosi i he whakamatala ai mi. Ka oko maari he oku, uia e konga i he tohi tapu oko maari i iai wawangi to poku. Ia. Uia e konga oku lea e tohi tapu, pe ton ke tau lea ai. Uia e konga oku whakalongolongo tohi tapu ai, pe ton ke tau whakalongolongo ai. Ka koe ngai ko ngai, kua e konga oku, kai ke whakalongolongo tohi tapu ai. Ka ku lea whai ngai tangata anau tala en tole mea ka hiri koea o ke kai ke rea ki ai toi tāpoi. Kai whawhuki atu wangi tō mahalo. Mahalo pito au ina loa koe tala noa maari o kamata alu koe na koe o mai ngai whatata ki he whakakaukau o e wawanga e. Pea mana ke o mea mo ngai fui lea maui ngā pito ki a te au. Ai ngai lea o ku ngawe aki ai a koe ngawe aki te fito ke toi tapu whelawe mo e wawalo na ke toki hanga o whamatala i ka ku mehanga to e kina e ku toka ngapa ko whampe ke to hanga moa o to e tātānaki mai pēna ke o mai fui lea koe kikite e ko whamatala wane nai na ke pehe whikau aki ai wawalo mo kikite paku maari a pito e ko nea ko mahina mai koe ka ki tau tolo e. E ka mai fui lea koe kikite e koe wawalo ya kawat kai moe kawat pe moe wawanga pena ke omi moe fui lea koe palofisai e. Ai a koe ngahi lea ene o kunau whikau kawaki paku mai whangawe aki tāpe nau tolu o uhinga pe ki he mea taha. Ke kai meni o ku ia e nau keke e. Ka koku whilawe atu peke ke te hanga moa o to e tānaki mai pe i
Yo mau e nau kainga, fe kainga ki, puka nau inga tatau, peku te iai pia nau to e, hanau to e tokeke, ai ngai furea, e ku mau inga, ai wawanga, wawalo, kikite, me palo fisai, koe ngahi lea, to umau kau ngā o ake malai o e lotu, mai u malai ke, ka kapau ke fie tala noa mo tānaki mai ke ai, ka whafoke atu au ina loa malo. Aloha pito vangi tuba koe oku iai e mea makehe i taimi ko tau tala noa koe ki he wawalo tala whapalo risai pia mo ki te. I kai ke haupe ha taha ia o pai mai ha ane koe wawalo i tawhaki koe lotu. O iai e ngahi o wau ko pau ke fau atu atu. E oku koe lau maari, ko pau ke nofo ia lau maari e kita ka te malawa ke te whai ai o wau ko ia. Aia o tātau pia e i he tawhaki koe ni koe i he o ua. Ko tawhaki e lotu, o ia e lotu e otua mo ui. O te pepe mai lotu whakate e wolo. Ko pau ke nofo ia i a kita. Ai fo i lau maari koe ka malawa ke te wawalo. Ki he ngahi umea e hoko mai i he kaha. Pea koe ne foi tu e wawalo koe ko pau ke nofo ia e pau ke wai ngai mire o nangaki te we have to hoko kita ko hipu maa kai malawa ke hoko mai lau maari e kia kita ko ika te malawa o whaka hoko api e fo i wawalo ko ia. Ie fuke ngai mea au ku te aipe mo i tohia i he tori tau. Palo mo ngai uki kita tawa whapalo fisai o tua. Pe aku maari ko e uhi ko e iai e tagta nofo ai kakai e ni pa mai na unga hi whakatonu rea Ia. Pe aku anga koe o kio wai e nau o kehe aki ai. Ka koe i hono by the end of the day osi koe a ho o unau tuhu taha pe ki he mea koe ame koe ni koe whakataha koe ni koe e toi foki mai koe tau whakamo ui. Koe tala kiki te e pa koe wawalo ui. O koe konga e toi tapu ne tala mai o koe ke oksai ni toi tapu, koe ke rea toi tapu po fake time e foki mai ai. Ka nea ngai tau ko mari watu nea ni na no kinga ke na ukanga o mai fi whakakau whakai wawanga ke whikai aki te ana kai ke tonu ia. Hala au ki toia. E koe ta whake koe o ku whakalongolonga toi tapu ia ai. Ke tau e taimi o ku tau whakalolonga mo ki tau tolu ai. Wai taimi ke te tau rea ai, wai taimi ke tau whakalongolonga. Ka i malai koe o e wawalo, o ku maho inga pita ka te ki tau tolu ke tau ilo i koe ha e uhinga, o ku rea whakapatonu e hei i he tohi tapu, o ke mea koe tau whakapatonu i ha isi len. Wai rea whakapatonu mai ka te ki tau tolu koe kaunga Kristian po lot fau koe ni ko kaunga ea whakatahu ki tau tolu pia mo ka lais. Ka whafungat ka wangi tupua mahalo. Mahalo pito au ina loa. Pea koutua o ku mahina o pito to e hanga o mai ngai whakatata ko ia. Pea kuke whakakau mai, whakaukau mahu inga ke te au. I tala noa ke wawanga, ko i kikite, ko palo fisai. Na ke o mai ai u whakaukau koutui o kutoe matala mai ai ke o i wawanga mo i wawalo. I ene whikau aki wao whianga e wawalo me o tala noa mo i kikite mo i palo fisai. Te koe mea mau inga koe na te hanga o tala noa ki ai koe. Koe ne whikau aki mo i lau maari, whikau aki mo i loto, whikau aki mo i tauhanga o koe ai tō o ngā mo ui mo i o wau, na ke ngāke whuirea koe o wau. Ki e tau whai ai mea koe wawalo, pe koe kikite, pe koe palo fisai. Pea o ku whikau aki whakalau maari e ia. O whikau aki a mo iwi me i tua, pe koe o tua. Pea o ku haure wai whakaukau ke te au e hanga koe e ku whakaukau ke wawanga. Mo mea koe nofo e wawanga i e whai uhinga koe kaimi o ku iai ke o wawanga mo e wawalo.
I ka pau te tau pe o hinga koe ai koe me tau tala ki moa me ono ao koe wawanga ai ono foia ke ta wha ki koe whakai punake whakatotolo whaako ka nofo o walo ke ta whaakwhalotu ka pau te tau tala noa ke o hinga koe ia o koe asi mahina mai me o tala noa ai wao whiange whakaukau e wawalo pia moi kikite moi palofisai I tala noa ko ia ke lot whakaisen. Ko tau du whoki moana iai e tau wawalo. Na iai mo e tau whakakaukau o I kikite, ko palofisai ko whirea whoki nai o mai. Nai o mai e toi tapu. Pea oku te kei fumahino e reika te au pe ko kikite nai kau moia e no whau e kamata e lot whakaisen pe koe foirea mi mua. E ka koe mea koumana tuina e whaatala noa pe he koe kaulo au na nau wawanga ke kahau. Na nau ilo e kahau. Na nau wawalo pe na nau kikite. Aia koe mea koumare e ka whakafoke atu ke whai maa to e tānaki pe pa ke hanga hoa whangatuku mai e ta porokalama. Koe tau nofo e I wawanga o whikau aki mo e ata mai, pana ke tala noa mai o whikau aki mo e whekeri, hakiri, wakiri, fifiri, nai mea au tausio ke ai helo au, tausio ke whakaukau, tausio ke fifiri, tausio ke whekumi, nai mea whikaukau aki ko ia wakiri, whekeri, hakiri, e ko urea mari. Ta koe tau haure ke ta whaaki ko tau sio ke wawalo pa ku hanga ko whahu mai e u tala noa koe ni. Ta ku toi maari e koe ne whikawake ana e ta noa mo kikite pia mo e palofisai mo ngahi mea whalau maari e pa ke hange ko toi wharea koe mo toi o wawai e tau tala noa. Ka koe pana ke kamata o me u whatata ko me ko atu ke toi whata na ke mo ke hanga mo o mai ha foi ta pe ko foi tala noa wawalo pe koe palofisai pe koe kikite mahina pe ka te au e kikite I ko sisu ka ko kuhinga ni te hanga I foi tala noa wawalo mo kikite toi tapu ke toi hanga hulu I mai a ke tau kau whanongo pe a mo e tokanga atu koe no ko whai mahina pita tānoa e nei kikite. Tau pēna wawaloi, a sisu, na palofisai, e aloi mai. Neongo ke ai foi ke ai tui e kakaisi uia e ahoni unau ke tui pe, te kei ke aloi mai ta mai a koia. Ka kuta o stari, pe tari e lot whakarisane, ko sisu, koia mai fai ke kikite. Ka konga pēni ka poite ke to e whitana ki mai a foi tānoa e tahapewa, me to I tapupa ke whika o moe wawanga, moe wawalo, pe koe wawanga I o wharea. Pea ke whai maha o whangatuku ke ta polokalama. Maloa o ina lo, Maloa pito wangi tu buat teu ke teu kamata pen pa te whaasi koe wawanga. I anga e kusio e malawa pe ke to e huel a whainga lau maari ki ha taha ke ninga ake wawanga. I he tawha aki whaka e puna ke e koe taimlahi a te tau tolu tau tatu te whito ke whainga hiwa. Pea oku I longa au pito I taimi koku hau e koe rea, rea koe oha hiwa. Oku hanga rewa hoi tau o ngō ia o triki whai mea koe pea tau o ngō rewa e te tau tolu ai hau ai rea. Aia e kia te au e malawa pe ke te ngā aki pe hu ha whainga lau maaria mei tua ki a kita ke ne whanga whakaivia kita ke te hanga hiki ha whainga hiwa. Lai pete whainga hiwa ni ho tau wha sio ai ki he rea koe hiwa. Koe e ongo taha pe aongo apita ke te tau tau. E taimi ko whae koe whainga wawanga koe ki whau koe au e mei tua mala e koe au e hiwa. Ka teu whaosia ki geni ki he tawake koe au e wawalo. O maari lahi au pito e talanoa koe ki he wawalo he ugai he umea lahi taiminu kamata ke ha maari e mai I he tawaki koe I tawa whakapalo fisai. I he koe ki whakatata no pe nia I anga pe e kusio mo e
kumi i he mea. I he tata whito koe ni ki a sisu, na e pe kia ko a sisu, pe a ne hangare vai o mai fo i whakatātā maari e lahi me whakatātā we whakaosi aku. Na e te rio ka sisu pe a ne toi tuu pe a whatu ai hono ko fuo tuku i he whanua loto. O ku ie e ongo fo i whakakau e ua whakai wawalo. O ku ne o mai ua ki ko e alua sisu ko sino tae wha auha. E kai ke lava alwe ko fuhe auha i. Ko hono ua o ne toi tuhu i mai ko e ha ere ko a sisu ka ne toi foki mai. Mala e koia o e angani na whaka kai siu. Ka te whito ki he nao mau mea toko ni. Ka pau te u tu o alu, te u whatu rewa e kunga tupenu holo o tuku i he funga te pile. Koe whakamahino ke toinga kaukai, te u alu, pe te whoki mai. Aia o si hanga e whoki wawalo, me tala whapalofi sai koia o loki tuhu i mai. Koe alu koe a sisu, ka ne te whoki mai. Pea ko lahe te kau Kristiana i maa manu na whakao. Ka te tua, ke ne toi whoki mai. O hangen kana koe lau koe a lotu whakasiu o nau ke itari ki nau tolu ki o nau misa ia. Nau ko whaitala noa kehe ia o nau tari koe ni ho kuzea ngai umea ia. Te nau langa e nau tolu e mamatala e taha te nau langa te mpare o nau tolu. Pe te teo ke tari e misa ia ko ia. Ka koe tala noa e ki mui anga ia. Ngai tala whapalo fisai ki ia. Ka ko si kamata ki haa mahino mga umea koe te mini. Ko kamata ke red heifer o te ki ai po si. Au area i katoa ngai umea koe ia. Kaike. Ko nā whanga tūko, koe wawanga, koe ako ke whakakaukau e ata mai, ia whai ka veinga. Pea kai rewa hanonga he u ere mei niti ke te ngawe aki. Koe ngā mata i wili, koe whekumi, whekeri, hākiri. I ta whai koe wawalo, o ia e talapa whalop. I mea o ngā aki i he kato. I hene pehe, koe wawalo, kono mea ne o si hiki he tohi tapu, o tuhu ki he kaha u. Nā koe whahinga le vai tangata, hea koe i tangata, tene kore ki he o tua haivi mo maa lohi, kene whakamama e ni whakakaukau, kene lawa vete, ai fui hai ko ia. Maho koe a whanga tuku pe ia, whawangi tuku pe a, whamalo mau whenga maare, ko koe whamai morati ki he, o mamata na harea ne toki tua ko koe whamai morea. Ka koe a pe, whawangi tua malo. Malo bito e au ina loa, ka koutui ko e a whangatuku ia e ka porokalama, pea o ku mahino au bito pe ai ngai whamatala mo e whakatata ko ke tuku mai, pea ko whamalo ke te koe i he teu, pea mo e tuku taimi, ke anga wahe mai ai ta whaaki o e wawanga mo e wawalo i o tala noa, he mala e a kope ke ngata ina ke to anga omi pe ki anga ho ngā ue o kutokoni ia e ongo whakakaukau ni ki ho ngā ue mi ho tala noa pe a ta haue ni ke lo tūpa ke to e whai ho o anga o whamatalai mo wahe mai ai ngai whakaukau mo ngai whatata koe apa ko whamalo ke te koe pe a kutuku atu ki ki hau atea mo matanga ke nau mea mai ke whamalo atu ke kumbutolu koe ni kumbo mamata mai pa te mo mamata mai i e kau whakatawangi pina e au ngā tu pia malo bito au ina loa ka e toki wakai ai tuki o taefe ka kou whiawhia ke whamalo ia i ai lawa rea e taporo kalama pa kou o whatu ka te kumbutolu ko toa peu mo mea mai malo o mo mea mai ka tau toki wakai ai malo. Malo siu. O whatu. Malo i tō whatu.